Halo teman-teman, ini Agila mau renang. Tuh, masa renangnya jalan ya? Jalan. Yeay. Mas ya. Pegangan sini, pegangan sini. Takut dia, takut. Ini mana? Maju nggak jadi renang. Akila, Akila sini nak. Sini. Kita nyelam yuk, nyelam Adi nyelam. Tuh sama Ajim. Ayo. Ayo. Ajim belum nyelam. Dia jalan di air dia mah. Ya kempes lagi nih kayaknya. Akila renang apa jalan di air? Tuh Mas Jo, Akila. Tuh, yeay. Yeay. Mas coba pelan-pelan. Enggak bawa. Mas Maco. Akila jalan di air. Akila.